Uchutile ngathi wena ngibamba umlenze omnyelo wathi uyatsuratsura ngakho umnyelo ngejudo wena wawa mina ngihlakazile ukuthi Bagrizana ngiyaphumelela ngemali enginiba wena lofana njani imali iye usola uhlolina uyazibona yina sikazokuvangwa nguwe lapha ni uza lapha uhlifilika imali thina sikazokufobela ngemali njengonyoko asinayo thina imali njengonyoko Bamkhulu awufuna umnyenye bawubuza ubaba lo ukuthi imali kama iphele yonke uma kathi innocent ayikho wona khonakala ni bayamsumsalo umpostoli na ukhuluma ngemali ukhuluma ngayiphi ufuna ukungitshela ukuthi awazi ukuthi unyoko baberega amagwiji wakhe wezwa solo wabelethwa kokhulu abangakamadoda bathi umuntu oberega amagwiji uphuma nepenshene uyasitulela sithatha ndina umntwana unento ayihlulako mani lo mani Imposto uyazi ngikuthanda kangangani mntanami nedi yazi awusimuntu yazi ungumuskondo mana awusimuntu dala nje usibambela amadini awukakhuniseki unyoko wako na mntanami yazi nasifuna into ehle kose bonana sikukhulise ngobutsha sikufundisa umthetho awukakhuniseki umntwana lo baba kuyala ale singokufundisa umthetho esiwukhuliswa kabutsha kufanele sivumelane ngento yinye ukuthi umntwana akabethwe lo akabhabhatha umntwana okamuro kamadle baba nakukhonakala simbulala usathana lo ubuyaphi sakudolaphi uyimbe wempi kakuthathaphi ukwi maye uzwila kasilitshe yazibona yini mliseni kwanje khona postoli ulungile mntanami yeza khambe ebanganeni bakho uyamela unje wena ulungile ukhamba khona ngiyakhamba gogo kodwa indaba yemali yona ayikapheli imali kama yona ayikapheli uhleli la ukhiphilima ukudlalisa ipumula abangani bakho bayatoga wena abangani bakho bayasebenza wenzani sasimaza nawe mani mkhulu ukuthi usathana uyokufakela nawe uzokufa ngokaze sorry lalela mpostoli ngiyayazi indlela ozizwa ngayo nami ngathana ngisenyathelweni zakho bengizozizwa ngayo indlela ozizwa ngayo no ngiyabona uzosisa mani yazi kingane ngiyazibuza ukuthi since ma-oleda vayile ubani ongibhayela intsharo angayinyuku angenze out ngibe grant mani ngibe ngintwana sharp ne grant ngiyabona ukuthi vele kuphelile ngami vele ungabanga ingasikathi na uyongikhala jo and I won't blame you for that because ngiyabona ukuthi useless mpostoli just shut up man. Just because you lost your mom, does that make you useless? Mpostoli lalela. Ngiyakuthanda mpostoli. And ngikuthandela izinto nazo. Ngikuthanda for the person that you are and the person that you've become mpostoli. Ngibawulisa ukuthi useless mpostoli. Serious ngithanda something. Ngiyakubawa. Ngiyakuthanda mpostoli. Serious. And ngiyakuthembisa ukuthi nanyana yini engifumana kwabelethi bami ngizoyihlephulela nawe mpostoli. Ngiyakuthanda mpostoli. Come here. Ngiyakuthanda mpostoli. Ngiyakuthanda mpostoli. Jantshi sizokhamba sinonyongo uyezwa siyemnyanyeni siyanyanyeni ngale ngakosomanga mani usale uqalile ingihudeza kwamthimunye uyazazi zangonela kangangana ngithi ya wazibona lowo umsebenzi wabantu abangafuna ukubereka njengawe nje uyangizwa ngithi nawe thanake wayokumaketha mvanje kunini wagcina ukubereka qala msukhola imali engiyakho wagcina ukhola umakapana sesenamafema kunini avalwa uzabe uruse man ufuna ngenzeni ba yazi sezongitshengisa kuhleke nje ukuthi
ngiyakunyenyisa nangwethu apha ngenzeni ngoba umbereko lo ngiyalinga madoda ngiyalinga angufunyani ngenzeni kanti lingakhudlwana njengabangani bakho nje nangasinjalo ukuhamba uyakuthi imfesi ngale ngedamini uthengise bonakale bona kunento ofuna uyenza ubhalelwa idarada tleyiwile lapha awondoda uyabhala yong wahlalela umndabantu wamutla unompostoli wamutla bawafa unjenje manje wena ngithuka-ke nje ba ngithukana ngithuka kamhlana ngimhlani kamuhla angikhuluma into ongayaziko msini uyazi iqiniso liyababa uqinisile mhlakwana vele wamutla asazi-ke kwanje bona uyaxabani ngoba sesekusele mina noyihlo lo hayi mani akusikime jantshi akusikime njengamadoda uyakufuna umsebenzi imisebenzi mva nje mnengi khulu siyezwa msibatsho ukuthengiswa nangomzimba kini ungayokuthengisa umzimba minengi imisebenzi mva nje ngithengiswa ngomzimba thengisa umzimba batsho umzimba nje wakho wezwaphotsho wathengiswa ma ungawuthengisa wena nje uthengiswa njani uyokuthengwa ngubani sikwazela thini ukuthengisa umzimba akhe ngikubuza ungawuthenga wena njani mhlawumbe bafuna njalo wena ngifuna ukutshela ma wena yini Samkhuluma indaba zakho. ungana komsebenzi ngisazikhuluma lesakho zindrotshana zani uyakhuphana ukuthi mhlawumbe ngizama ngokuragelela ubaba ubhogola akunikele 50 rand wenzani ubabhogola bekakunikele 50 rand mhlawumbe nje etrain wathi batsho ukuthenga ama-materials uthome uthi ukuthenga ama-materials uthome uyikhuluma indaba yakho leyo abezimu bazakuwunawuna ntshantshi wangizwa bazakuwunawuna abezimu uza kuthunya ukudlula ngendlela uthunye ngakho nje abezimu bokwenzani ungizwa kuhle na lesela ubaba ukhuluma ngabezimu lelesa ngithi uza kuvela ithumba kwenye indawo oza kubhalela ngakutshela umngane wakho ngiyamtshela ngiyakutshela-ke nje angithi angidusela ngamathumba nangabezimu Jantshi. ufuna mali ufuna ngikuphe malini ngikuphe malini awusumtshela uyihlo wanginikela ngeze izwake jani honoro nangibuye emnyanyeni ngiyokudlula ebefazini bomrholiswano ngiyobaba wabona bathome ngamrholisa ngiyokunikela ihonoro and abemqindo Cala. ungene ubaba ngituka ungene ingafika endlebeni zikantuli ulungile sizwene mntwana wangisho ulungileke kwenjani ngikunikela ihonoro netibeni iyo ngakunikela ihonoro netibeni ulungile kani mhlakwana uthi wenza njani khambani ubaba luzale izinto ele mina ngiphelele hayi tema lakho likhawathile mina ngizokutshela ivara ngeke ngikufihlele indaba into engizokutshela yona Brian ukuthi oleli lakho belikuncanya over kunakuthi lingasata lingakushina fokona ngithola phela wena bekuziwa ngawe yeka soka amajita besiza ngawo selutshalo kunamagama nesibongo umbathi imbatho ezidurako bese rhalela blind Brian lawe time lakho ngile likudlela imali julo bafana esifari ntwana manje ngibombathiswa ngibani ngiseleni itshela mkuyikayane ntwana amdala yinja straight hayi man phuma lapha entweni zokumbatha utshwala ini phuma lapho Brian uyabona na ufuna into ehle wena jo bathi utshwala obudurako ini ayibireki into leyo wena nje ngena yini ntwana betha wami ngiyakutshela ngibona inkinga zakho shabi fana natayideni endoda shabi uthatha ama-chance wena le ijozi le mona iplug eyi-1 i-40 rand iplug emini yoke hayi utshalo obudurako bamba iyipesta mntana unenkinga ezibhaya over zokuhamba ver nadideng phema njama ngeke ngakufake e-HIV utsho ukuthi ngizoba shabi mntwana ntwana wangazi dala ngiphila nawe mina nawe sibuya kudekhulu alright sithi umoya nawe uyayijahe phela yemsoja boy
Sure kaw. Phela siphahlukile nje khona. Usho ukuthi sokubhemane ntwana sikhalehe so. Hayi man ndoda nangu umntala wakho lapho umntala wakho uzosinikela imali ngiyaqinisekisa ngisho mina. Msotsha. Usho ukuthi angasikaya boy. Impostoli baba asiqale phezulu kwathi imali usinikela mina ngiyakutshela ngithi dosa phambili simlande musi. Asimngene msotsha. Asikisi ukuvusa mntana man. Mkhulu, let's 40 rand kuphela. Ngiyayibawa please mntana. Siba nethu siphe net 40 rand. 40 rand. Amasimo amabili emponde man bakhoza ngabhela. Siba net 40 rand mkhulu. Wena umpostoli niyaphi ngemali? Sithenga ikuku. Sithenga ikuku. Omunye ukhuluma okhunye nomunye ubala okhunye. Mkhulu. Kanti kuhle niyaphi ngemali empostoli? Sithenga ikuku mkhulu nethi khaya pha sibe nesitshebo namhlanje. Ke silalele Solani, nithi kwenza njani ngemali? Hawa bamkhulu abekunamraro sokwenza yona le umpostoli ayishoko le. Nethi silalele ngenyama mdala. Futhi nani ngicala konjeni ibona isiklikiki selo. Isidlayela. Somaruntu. Hawa bamkhulu. Yabona yini? Angifuna ukusilingeka ngibabona niphele lapha for ngiyanya nje man. Uzaki? Ulibele ngekhaya. Ongelele mna. Amenyi. Lelele mtimu. Ngelele ngekhaya. Ngelele. Awu Moze. Mtimu. Hlaba boy. Tela sientela. Gelbete. Yolbete uteksena nje. Ya papasha bebiz. Uzu. Tekom. Uluzule. Ngizwile thela. Uzu. Uza kusola yendra nalo ke yini? Awumazi. Otwala. Hello Moze. La. Ababe. Baba. La bonyo. Itati ngakule. Ele. Hey. Akho ke batho. Waphele notshwala. Mhlalukwana. Usenzani yindo? Kanti kayele mnana. Uyabiza uthi kunotshwala. Kanti uzosiphi ikho into engenayo nelikhabo omkhulu. Mhlalukwana usenzani? Mhlalukwana. Yala yo. Yazi vele ngasola bonyana kuba yini utshwala obubu mnandi kangaka. man. Kanti vele sizela namakhodlo. Mhlalukwana usenzani? Mhlalukwana. Yala yo. Ma. Wahleka wedwa nje kwenza njani? Lunga. Ma. Yazi kade kangangani ukuzugcina ngizibona ngithabe kangaka. Awazi wena. Yini kanti ma? Kwenza njani? Kufundisela. Ngifundisela la. Yeah. Uthola umlingani? Mani ngangitsheli ngento leyo. Fundisela khona. Okay. Yeah. Alright. Yeah. Icho. Hayi, makho. Icho. Yeah. Ubambe phetha. Kanti kuyini ma kuyini? Akucabanga kokugcina. Alright, ngicabanga. Yeah. Icho. Enze phana kuyini into obuyifuna ngehlizwa yakho ke ngibo.
hayi ma uthola umsebenzi uthola umsebenzi uthola umsebenzi ma Utholile mntanami. Ngibuza bese ukuthi ngutholephi? utholaphi Ngithola kaJemson. Jameson Esitolo. uJameson Esitolo esingehlezi uyasibona msi. Nasiya esingehlezi. hayi ngiyakuthokozisa Kusasa msi ngiyathoma. ubuthoma kusasa Kusasa ekseni. Usilungise thina bantu silungise. Usilungise thina Haleluya masi. Nkosi yami bazalwane ngizothi dudu la ekhaya. Nkosi yami akwehlanga elingehlanga. Engifuna engikulethile ngaphambi kwenu bazalwane. Ngilethe ukuthi anisinodwa. Uthi uJehova abenziwe ubuhlungu ungakubo. Laba abadabukile uhlezi ngakubo. Haleluya bazalwane. Haleluya. Bazalwane ngizobuhlungu ngalento evelile la ekhaya kaNtuli. Haleluya. Nkosi yami. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Uzima unamandla bakwethu. Amanxeba avalwa nguye. Ngeze wawavala ngenye into amanxeba afuna usomnini. Afuna umnikazi. Yabona lo uthenga ikoloyi yakwaToyota nayinenkinga. Uyibusela kuphi? Nomuntu unjalo ke. Munye umuntu olapha umoya, olapha umphefumulo odanileyo. Praise the Lord. Hallelujah. Usomnini unamandla bakwethu. Hallelujah. Akuyibambe. Uyibambe. Bakwethu. Yeah. Kiba wakhe sinikele ubaba uNtuli. Ngathi kunokhunya siphathele khona. Kenithi amen. Amen. Siyathokoza. Akhake. Shandwa zalwana. Ningizwe kuhle. Hayi. La kusemanduli nekwanduli la. Maqaba la. Ningibona ngiphethe indwezi ngizuma umuntu wabulala umkami. Khona. What yes. What? Yokuthela isithathe esila. Nangiqeda ukuthela isithathe esila umuntu okhohlela. Uyobulela umkami. Hayi. Janki. Hayi Nkosi zizike zinzwa. Sonda nje nanibulala abantu. Usujanki uyayazi leni eyenziwa ngujanki lena. Sonda nibulala abantu. Janki. Hayi akekho ozaku. Vumani. Angithi benivuma. Hayi akekho ozaku. Kodwa ngikubone Sathana. Ulela umkami. Ngimfunela umbulo. Sojanki. Ozaku. Hayi akekho Sojanki. Ngizika nazi. Yabo. Hayi akekho Akekho nina wezovatoni. Angizwa. Hey! Mihlobo balo yenzala vale. Baba. Izika. Wenza njani Abulela umkami abantu laba. Uyahlola. Hayi ngawukhanjelwana. Lezi zika ngizazi. Yes. Yalizika mege pasi Yalizika mege pasi Salubone Yalizika mege pasi Yalizika mege pasi Salubone Hamza mungeza sasa Yapala. Oh, Jama. Ayivuleki. Jama. Oh, yes.
Yenza so. Ya, yenza so. Yenza nje. Ngena. Welcome out. Kivale. Cala. Slash man, ngiyakubawa ngihliziyo wami yonke ngiyakurabhela man, ngibamba nje ungezelele nzunzwana man, ngiyakurabhela man, sikuphushele zona fast man, fast move, fast forward, hwap siyakubawa man Slash. Yabona la dayirambini ababhemi babhaya Chris man, shothi sokuthunela inyuku fast nyana vele babhaya Brazil. Yabona nawesana ke ningicale ngifuna ningicale kuhle ningicale lukakusasa Slash. ngiyabona lo wayise usowaziphelela boy ubuso bukasathana ubuso obunenhlobo zabantu phasi namakusakhona ukubala abaneka babulalako nakizwa Sakuzwa Slash. ngihlinza ngikhupha isibindi sakuphila nje Slash. ngasinuka nosinuka ngasibasa ngisidle ngazakhona boy nakizwa Sakubamba Slash. kathoma ningola sene kathoma ningola ihlafu nalesana Sinana Slash. Grand Sharp uyayicisela libe linye ethi chankura ngonina nakizwa kakwala selina besana ho etulele kusena ukhohliwe Uzokusebenza ngawo. No problem. Metro khona le. Batake. Bata. Ngizongibata. Bata. Abe ngithumela mntama asithungi. Oh, okay. All right. Abe ngibama igama angithithele ngiyembali. Ngiyarabhela madonga ngithithele. Ufuna ngithithe? Okay. Dabjanje. Madam. Ngiba ukubonisa ukuthi uzokuvera kanjani la ne. Hlogomele njani amaphilo mamlangu athanda kakhulu. Ungibambelela. Iza ngibonisa. La. Ngiba ukuthi uvulavule kuhle. Uvulavule kuhle la amanzi la azokhona ukuthi angene iza ngapha. Iza ngapha uzobona. Iza ngapha. Ya, ufuna ukubona kuhle. Yabona ukuthi ngifuna wenzeni ne? Ufuna ukuthi uvulavule la. Ne? Ngibonile ma. Uvulavule so. Uvulavule. Amanzi la azokhona ukuthi angene kuhle. Ne? Lenge wenze sure ukuthi amanzi uyathelelela. Ayengena. Ngizithanda khona intshaka zamanzi. Ngiyathokoza. Ngizokwenza njani? Ndivana zakho ezi. Hayi, kana komngachefi. Ngizitshela. Uzitshela yes? Ngizitshela. You look sexy though. Amazinywa ngiyabafuna amazinywa. Amazinywa
funa manje. Aí! Madam! Awe! Ei! Madam! Ipipe ukuthi! Ipipe utabukile! Madam! Ei! Nalapha! Ababe! Okay, madam! Nalle! Itabukile! Upirani! Wanizwelele yake diva ne. Ngathi kuroto break 10 rand 50. Uburoto bu-brown 10 rand 50. Kuroto white 12 rand 50. Obumhlophe 12 rand 50. Ha wena wanijagorisi. Ndani era mpupuza le. Ya ipuphu 50 rand 50. 50 rand 50. 50 rand 50. Wazara ra mnyanyanisi. Oyi Nyanyamnisi. yanyanisi 10 rand 50. 10 rand 50. And then kushanyela la Umthanyelo 10 rand 50. oh 10 rand 50. Washo ukuthi zonke zahambisa nga 50. Zonke zikhamba nge-50 50. Ngiyakuzwa boss. Wabona diva. Hayi ajabulisa ukuthi wena wabana ketchup la. Uthi ukuthi ngibamba msinya boss. Manje ngifuna ukukubonela ukuthi wabana ketchup na. Yeah boss. Ngathi kuroto bread 10 rand 50. Ngathi kuroto white 12 rand 50. Mpupuza 50 rand 50. Nyanyamnisi 12 rand 50. Ay diva. Angayitsho kuhle. 10 rand 50. All right boss. 10 rand 10 rand 50. 50. Ngathi kushanyela 10 rand 50. diva. Hayi wena ketchup yasetshenziswa. Ngiyathokoza boss. Ngiyathokoza. Ndona yakithi kwaba kanjani kuwe? Ngakusizela kanjani indona yakithi? Ngisiza na ungisiza. Kunini ngijamela nhlelo ukudlala. Ngani bantwana abancane la. Usangadlalisi mani ndona yakithi sakhuluya into yakuba very serious lana manje. Ake ngikutshela baba ninahlonipho. Please man. Aninahlonipho umuntu othengako. Ake ngikutshele baba. Kunenkulumo esemthethweni ethi customer the customer is a king. Hayi. Anithathele ehloko nento le. Ndona yakithi why wena wazalana ngaqamtitude? Why ngatoza ngaqamtitude? Ngangafuni umuntu mina niza kudonorela. Ngakudonorela mtoto ngase hey ngaphuma irahweni ngase. Uyathe bani? Wangani ijipe. Kahle. Boss. Hey, iyangemva boss yazwa. Iyangemva boss. Uyathe bani? Baba. Angathi uzangibetha manje. Ngeza kubetha baba ncancabe yezwa. Une stress mlise phuma kuye. Mara ngathi uzangibetha manje. Ngeza kubetha ngidla baba ncancabe. Akabuye. Awu ngeza kubetha baba. Ncancabe yezwa. Ngizabungana dana urothwa no. Awu baba ungabungali. Ungabungali baba. Me. Ses. Jama ngikufake le chara. Angathi uzangibetha dana. Ihano ko baba. Yabona ngazikhuluma zonke angathi uzangibetha. Awu baba ngeza kubetha. Yilapha. Angathi uzangibetha. Thokozile baba yezwa. Mkhambe kuhle. Itilisi yiloyo naloyo ozawubona umbuso nomzulu yakusingiba nobani ozawubona umbuso wezulu kunjalo ngoba abantu banakele wona ama-social network wona zing-WhatsApp group wena zing-Facebook ngoba napho abantu bahlezi lebo bathathi abanye abendi sishoda ngemtshato bantwana bakazimu siyashoda. Yewuzimu uyatshoda bantwana. Sitshoda ngomhlaba uphendukile into ehle seyimbi. Nama-social network ayivezile indaba. Umuntu athi ngingedwa
abantu bakekelise bareacte bathi yeyi into yihle ngathi ngidakiwe yeyi abantu bayikarekele Hallelujah. Hallelujah. 25 dollar komentara ngunas Njalo. 67 Amen. 1 more June 7 semester Amen. Kunjalo. Khuluma baba. khuluma Fundisa ilizwi lithi kimi. Abazalwane sinabo lapha sokwehlela khona edzasi lapha sokuya khona. Indawo engcwele. Akufuneki inyathelo. Uzima ufuna umuntu yedwa, akufuneki cellphone, akufuneki imali. Ngizokubawa ke bazalwane ukuthi nifake konke, nichiya konke la. Sikwazi ukwehlela endaweni engcwele. Amen. abengizenzi senzwa nguzini ingasukuthi sithatha izinto ingasukuthi mhlambe siyeba Fakani bazalwane, fakani konke, shiyani konke. Nendaweni engcwele. Sisala nomfundisi, niyangilandela bazalwane, sendaweni engcwele. Bazalwane, njengoba khangatsho ukuthi indaba esizekiyo le icwengekile. Ngiba bonke abazalwane abalapha nabamukele uzimu, nabakhonjwe nguzimu, nabamukele nguzimu, nabathandwa nguzimu. Ngizokubawa ukuthi sibazalwane omunye nomunye asithandazele. Sokuthoma ngithandaze mina, nangiqeda komunye nomunye asithandazele. Kusuke konke okumbi kini. Ngizokubawa nitshitele ngapha niguqe nithandaze. Nami ngizokuthoma ngithandaze bazalwane. Umusakazi mube nani. Nikwazi ukwamukeleka. Nikwazi ukuthi yonke into inithuthi wazekele bazalwane. Njenganje bazalwane ngizokubawa omunye nomunye asithandazele yena akhulume nozimakhe. Amtshela inkinga zakhe nikwazi ukuba ngcwele. Nicwengeke bazalwane. Lapha thina abantwana bakho phambi kobuso bakho siyanikela phambi kobuso bakho simu. Baba wingwele abekho babonekawe khambile khambile mani khambile ufundise ukhambile umoya uyavuma ehe kuthi achacha yini baba ehe tano sam imnikelwe ngalo hawa kubanikele untwana benkosi hayi naka namanyathelo awungafuni uza kuthengisa sithando sama ngithi ngikhethe la ngikhethe hayi akusikwafuna akusi Jesus mighty God anjani awa yabona emanyathelweni awa anginathayipam la anginathayipam hawu na ungafuna amanyathelo usho ukuthi nemali akhona le awuyifuni imali awa imali khona ngithi angithi awufuni baba jama imali le wena abanginikela abantu babajama imali mani kahle wena mani ngaba Yes. Uthatha i-chance ungenza umsikinyeko Jamarosa kukhubala jamani jamani bafowethu ngimsize ngani Yabona kwase ukuthi usiza ngani faka inyuku sisters. Faka inyuku. Ngathatha uthatha i-chance. Faka the phone la. i-chance angiyithathi Eh man faka inyuku faka inyuku. Meloso ngiyifake. Faka inyuku yonke amaPriest faka inyuku wena. Ngathatha ama-chance. Sayifaka jamani Ifaka kahleni faka inyuku wena. ya ngiyayifaka Faka. ya nasi yes wasathana ndini zanibulala zinjandi zanibulala jayela uganga
Zambulala. Oh. Hey, yeah, Joe boy. Hey, Tom. No. Sema. Ithi. Ngibamba ulahliwe ntwana. Mhlamba ngazizamanyana. Ngayibamba. Lahliwe. Hello, baby. Sure. Maphepha samani. Ngisafreza ukuthi ungizame net nge-50 nyana, please baby. Okay, ukuphi njenganje? Njengisekhaya masithando sami. All right, izoyithatha. Okay, sure. Bye. Thanks. Sure. Ntwana. Asifay, silanda tayi 50 lapha kulahliwe ne. Ntwana, nakufanele uthola ugele ntwana. Uthi nasibhayise ngayi, sivuke ngayi ntwana. Hayi. Yena ntwana sithola ugele nyana boy. Endoda, wazi kuhle ukuthi mina boCherry abangincanywa ndoda. Ngiyomthola njani ugele ngwana ngithi kuyasoma abantu bazangihlapha ngibasibangani bami. Hayi khona ndoda, ngigele. Baba nguwe wedwa ongaphezulu. Siyakubawa wena unamandla ngegama abantu bakekenisa bayalikhohlwa igama. Yebo baba, abantwana bami bethi imvotsho ngaphandle. Choose my good. Amen. Amen, Darren. Lahliwe. Ubaba kuthumene ubalibhubisa. Ukhulumele. Hawu. Kanti niphethe yiphi nolahliwe? Hawu akazikhulumele baba nangu. Khuluma Lahliwe. Bengithi ngibawe 50 rand pa. Hawu kanti mntwana nami. Ubuzukhulumela ngunyoko so ulidlozwe. Khosi. Lapho ngithethe khona kwande. Ithi liswi sibusisiwe. Esiphako kunesamukelako. Nasimntwana. Hawu, Mpostoli. Afila kangaka. Mpostoli unjani na nje? No man. Ngithola isipani mabhebeza man. Nanje manje ngijahile ngayi 50 rand lefa. Sure my baby. Eita. Sure. Ngiyakuthanda ne. Uyakela. Yazi sa. Man, kanti ukhamba njani kanti? Mama ne wena. Man, kanti ukhamba njani uyangithayisa? Yebo ukwazi ungibuza ukuthi ngikhamba njani wena. Kwazi ukuthi ngikhamba njani. And ungakhohlwa ukuthi ngiyazi ukuthi ufuna icheram wena ne. Ufuna icheram wena ne. Azogcwala amabhuku lawo nasana. Mavetana. Take wena. Take ma. Ngibambulele matoba. Babjanji. Bamnduli. Madam. Ngizokudla. Ma, Ngizokudla. Longile. Iza. Babjanji. Salena. Alright. Amen. Alright, ine. Hey. Okay. Babjanji ke. Madam. Marona imndwengu. Awa, benginayo wabhubha. Wabhubha. So, awumfuna manje. Mina? Ya wena umfuna manje. Idla. Nje utsho nje? Iha nje. Awumfuna manje. Hawa, ngiyangimfunde nje. Awumfuni? Awa. But you're very young. And you're looking energetic, eh? So awumfuna manje. Awa. Njani? Angithi sazwana nakasaphila ukuthi ngiwabhubha lapha ngingathola omunye nami ngabhubha ngathola. Akekho. Akasekho. Ubani?
umuntu obuhlekisana naye. Madam, bengiba ukuthi mhlambe umadam angijitele ngiye. Wenze. Udle. Wo. Kodwa na ke ngiba ukuthi ungasolo ungibiza madam, okay? Ngingusandile. Ungibize Sandile sometimes, okay? Madam Sandile. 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 Lungile. Okay. Ngiba ukudla. Idla. Right then. Wazi diba de. Ngakufuna ukukutshelela into munye ne. Yeah, boss. Mawanithandela. Ngakutshelela ukuthi sathi Home Affairs. Home Affairs. Home Affairs sasayinisa amaganya wethu bhasi. Yeah. Masayenza kanjalo. Isitolo do. Wadi. Danami ngaba imuntu yaramzansi ihloko. Kwaba kanjani leyo? Kuhle. Kuhle boss, ngiyathokoza. Kodwa na boss kunalapha mele sikhule khona. Awungisoni emswela. Kumele usome. Usonya wakhulunya ngani manje? Yini kusonya? Tshela boss. Wakhulunya ngakusheshera. Kudala vele ngafuna ukukusheshera yabona. Manje ngangayazi ukuthi la mzansi shofo basheshera kanjani yabona. Uya. Lekwera kithi sangashesheri ngejara mzansi shofo. Uya boss. Uya. Jama ke ngikufundisa boss. Hayi, ngiyajabula mpela. Uyazothoma uthini boss? Yeah. Uthi dudlu ngithi bhavu. Yeah. Uthi zala abantu ziye ebantwini. Lalela ndombe emhlophe sidibha ngiyakuthanda. Yeah. Umuhle ndombe emhlophe. Ngikuthanda ukuya nokubuya. Khanentreg. Mina nawe siyokuhlukaniswa kufa. Akhutsho boss. Kanyara mningi too much. What? Icho. Dudla. Baba sidudla. Zala imuntu na imuntu. Zala abantu ziye ebantwini. Zala imuntu na imuntu. Sidibha ndombe emhlophe. Zange ngayibona intombi emhlophe njengawe. Ngikuthanda ukuya nokubuya. Khanentreg. Dibha ntontazana yakuba black and white ngakuthandela forward na reverse. Ya boss yazo. Mina nawe siyokuhlukaniswa kufa. Mina nawe sazifisa. Boss. Jama. Ilizezwa. Angikunikele ithutshana boss usalo ipractice. Uyabona wayitsho kuhle boss. Yeah. Ngiyakuthanda. Ngibamukakho. Ubangibaba kwami. Practice boss. Ngiyabuya yezo. Dudla, bava sidudla. Ntontazana yakuba black and white. Ngakuthandela forward na reverse. Ntontazana sidudla. Makanyera manje. Njengoba ngitshela mina ngakhe ngaweflexini le ku-third floor ngisesemncane ngabetha ngehlako phasi. Bona abafundisi banamasiko ngena esondweni. Fire. Njengoba ngikutshela mina ngawa ku-third floor ngisesemncane Fire. ngabetha ngehlako phasi. Manje abantu abaningi bayangibuza ukuthi kawu manje zangufe nawakude kangaka ngithe nami ngacoca bayolela ngisakhumbula ngimncane Fire. Yabona ke leli viki hayi sengilihlwele ne lapha ke ababe Yinratshana naso. Ukuluphala kulwa kufa. Awa madoda. Ababe. Awa. La kuluphala. Lipani. Ifese mtomolokwana nedamati inye. Alright banko. Aha. Iza kuba 33 rand banko. Oh. Iza kulingana ebomvula ngithi. Izokulingana bamkhulu. Aha. Izokulingana bamkhulu.
Kanti wena uthengi na? Thokozile bakho. Ngithengeni. Ngoba uthengile nje siyadla sobabili. Awukwaholi kanti wena? Ha. Namhlanje umuntu wakhase ngangishisa kabuhlungu. Sizakhe sibone sojantshi. Ngingadinwa bunja bakho. Ake sibone. Baba. Gogo. Ningibulalela ngaya naye. Phethe ubunja nokuluphala. Mayimara. Lalela. Yego. Uyazibona ngisaleleni? Awa gogo. Uyamazi ujantshana kwami. Oho, ngimazi khulu utshantshana kwakho. Aha. Ngimazi khulu gogo. Ngifuna umthumela manje. Wo. Ngifuna umthumela ubaba khe nikhulume. Qala msujantshi akanamuntu nawe ugamule. Khe nimbondro. Basuhleka. Ngiyakuzwa gogo. Uzomvuma. Man. Uvume yazi umntwana lo uvuthiwe na. Uvuthiwe gogo ngalabe uyatorha. Okay. Mthumele gogo sakuzwa ngaye. Mntwana nami. Thokoza gogo. Ngiyathokoza. Ngiyabonisa. Kabe kuhle gogo. Ekuthe, Hey Libra, uthi sibangena phi Vandag? hey angazi. Kodwa ingabi sesiyabuswa ngoba sebasilimukile ngani. Uyazi elinye ipozinyane elishape engilibonileyo ngilibone Denelton kwaNgolovana apha ma. Enikhumbule bona ngale abasazi. Ya, manje bewuthi sibangene ngapho. Bengicabanga njalo. Hey, kodwa kufanele sibe careful. Ngesiyabuswa ngale pheze sabanjwa ngani. Sibe careful ngakurabhela mabhani. Kunjalo. Ya, angazi ni. Khani kunelinye ipozi obulicabanga wena. No, right. Sibangene. Wena izizongithatha ngapha. Alright, no lungake ngiyaphuma kimi ngiyeza ngizokudoba. Ya. Right, mama. Yeah, right. When right, ba? Okay, right, mama. When right? Yeah, right. Ya, yazi sizophuma man nendoda evane ngikhambe nayo lesi. So ya mangoweda nalithonile. Okay. Nikhambe kuhle. Yebo. Hawu. Tsanti, Yebo. kanti nguwe? Ubekwa yini lapha? Hey. Ngibekwazi inyawo. Oh, ngiyakubona. Bowuthini? Ngikusiza ngani emhlalukwane? Karo yazi ukuthi ngingululi. Iye ngiyazi. Yes. Ngankara yo. Vele mina ngingululi uzambundela nelanga vele ngiku. Yeah. Vele. Ngimumbale emlinya wamadoda. Oh, kahle judge. Kanti ubongelani? Akunanyanya amasiko lapha. Khuluma into zengayo. Uthini? Uyazi wengithini? Bowuthini? Bekithi umma wafika. Yeah, bewafika ugogo. Utheni? Ugogo. Uthe wena uzokuyiza mina nawe sikhulume. Khuluma ke. Uthe siyokhuluma. Yeah, uthe sizokukhuluma. Hayi mina bengithi vele ngigijima phezukwawo. Ugijima phezukwana kanti. Ngisho ukuthi ona amagama akhela mina vele angithi njengoba nakhulumile ngigijima phezukwawo amagama akhela. Tshantshi kanti utsho mapha amagama. Khuluma nangu mina nangu wena. Itsho bona uze ngani. Magama maphi kanti okhuluma ngawo amagama kaMakho lawo. Uma kuthe mina nawe sizokhuluma. Khuluma man. Uyazibona uyangiphutlela? Awa. Uyazibona ungiphelela inhliziyo? Uyangikharametsha uyangiphutlela ngiyokhuluma njani ungikharametsha ungiphutlela kungcono ngihambe la. Aha khamba. Hawu. Ngizakusola ungihlalele kulalelana nawe umabe wafika wathini wangathini kwaba ngikho lokho. Hey khamba. Hayi futhi man. Hawu. Hawu.
Hayi sikulamba lokho. Khabelela baba sihle. Yey. Okay ngibona. Ngikusa sikulamba. La. Yazi umlungisi wako. Udlikana. Qeda baba sihle nokudini ngomkhulweni. Ngibonile idressela namhlanje belingangani. Lekhumbule bakwethu na. Right. Lokhu bethu umthandazo webudi ke ngiphose yawa. File indlela. Yothandaze yeso. Uqinisile baba sikulamba lokho. Zimu baba. Mlenze munye vele iqaba. Sithokozile baba. Sithokoza ukudla. Amen. Hawe isukile ke budi ke nje. Baba ungithusi baba. Sizodla sondrawonye lapha. Sizokudla sondrawonye. Mhlawumbe. Mina nawe ngizokucheka khona lapho. Mhlawumbe nakhe sengitheleka. Kazi nami ngilambi. Sonjani kazi nami ngilambile. Akulunga. Sonjani. Ngizokudla lapho. Angese. Sonjani. Sonjani. Ke ngithebe nedisney esike baba. Awa. Sonjani. Awa. Awa man. Nedi. Wetana. Mhlawumbe. Disney esiphela. Akunanga. Ndruli. Usangithanda lisesekhona ithando. Aba. Usangithanda baba. Thando. Ndruli. Ithando lisesekhona. Khona. Na usangithanda wo baba. Uzongipha ukudla. Akunanga. Kazi wasithola isifundo namhlanje. Koko. Makhelwana. Nojantshi akwande. Niyavuka na. Akho chitele ngapha mani makhe ngizokubuza amavuko. Hawu. Yo. Asichisa kwelanga lo. Niyavuka na. Mnduzi. Man. Ngibone usojantshi uchinge ngapha. Wena kunentwanyana esengiphethe kungaphatha. Yeah. Ngibathe ngiyathula. Ngithi ngizama ukuyikhuluma ngibethwe livalo. Ngizama ukuyikhuluma ngibethwe livalo. Nana kusaka namhlanje. Nebhudango nela namhlanje livuka lingibambile ibhudango ngibona uphethe ilembe bengadosele kabini. Hawu. Iye. Bokholo. Alo. Akhe senze njalo Uboniswa na umbudanga nangenza njalo. Yiwena. Uyaboniswa? Iye. Man akhe sizayigadangela. Ngiyakubhudanga ulapha nelembe lakho hili. Nobuhle bakho. Makhelwane. Uyathanya ke kwanje. Awangithanyi.
asilungise makhelwane Siyakhulu. ukhulu benza Wangeze sisazenza indwezo sikhulile. sizoyigadangela ngizomhlonipha usojantshi wena njenganje uphi angisho ungenza singale akhe uyicabange Mahlangu. Yazi ukutshela iqiniso. Ungifaka Uzongifaka esilingweni. Ngiqala nakamnandi Nami ngiyayizwa. ye Yeah. maye mina Akithi abantwana naye bathi batsho ngizomnyatshela umnyathi ngiyakubo. Kazi batsho bathi bamenzani? uyamfila Unefila le. unefila le Uzongifaka esilingweni baba. maye Ngimuhle. uyicaba ufilana Yo, ngiza kuthumela umntazanyana ilethe ipuphu. ifila yani Mhlalukwane. khani uyangihlolela na hayi mna Iye baba. Baba, ngiyangihlolela na ababe ojantshi mhlolo bani ungenzela wona le wani kanti wawuvele unamehlo amaningi hawu wawubhohola ube bawe ipuphu mani uyazibona walalelwa. Hawu. yeyi usithole ngami uqoquda ngesibhuku ngenxa yakho Abakunanje. ngani ikhese nijamela apha endleleni Usunesikhwele. uyathoma godi Unesikhwele sojantshi. wena bhoholo Hawu. umngakho wabulawa ngimna Bengimkhwala mina. nanjalo nembatho imbethe kule wayimbulelwa ngimi into le ingangilandeli nevadleni ni Sikhwele mani. Ngibele bengiyihwala ngingathandana nomuntu omfishane kangaka. uqinisile na uthi uyomrhwana Qinisile mhlalukwana. Sona kunanto ongangenzeli yona baba. awo mani ngakhe sewuqinisa ungangivanga nento efitshane kangakani Ngatoma into engathi likokonyani le. Ufitshane ikhulu la kangisusele. hayi asikhambe angisatshii lapha nisa Ngingasaqhubeka. yawise Mayisojantshi. izabibu into leya Siphile sisizokufa. ngiyangonela mani bababe Sizokufa ngotshani. yazi ngiyankumorosela nobhoholwa kono into yakho yamehlo amanengile wena ngiyakutshela Jantshi Bawisipha Sikuphi? Ababe. Uyahlamba. Sonke pattern. yenza msinya ngemanzini Ngisiletha ngapho. wenzani Ngilethe isipho. ngethawula lo Awa madama ngifuna ukukubona ngithi. susithawula leyo Awa angifuni ukukubona. ngiqala Jantshi susithawula leyo wena Awa ngiyahlonipha. Jantshi susithawula leyo Nasi madam start. ayikwazi ungisilinga wena Ngiphelelwa moya mathi ngiyathirimezeka. lalela la angisithathi isibheseso Ngiyokufenta. angisithathi isibheseso Start. angeze Nazo ngiyakuphosa uzangilibalela. kuyokuphosela bani Nazo uzangilibalela ungangikoti. Nazo. yona Jantshi Awa madam. Jantshi yey Hey, Lahliwe. Hello. Sharp, yikrel wena. Khonjani? Lalela. Angitsha ungikholwa nangitshela bona out akho le yanyanya. Vela ngikholwa unamala Yeah. kumona unawo musi. Lalela. Iza lapha ebridgini elihlanu kwesitolo sakwambatha. Hey, awuzuyikholwa into engiyibonako le uyazi. Hello.
ngishide ehlanu kwakho khe ngizwe kuhle bona uphethe yiphi yaba ya Janji wenzani kahle ya babondruli ke nihlonipha amadoda Stipha okay kulungile babondruli abana babondruli yazi bengithini bengithi mina akuzithinji into le ngisome wena yabona ya ngombana mina vele ngigcwele ngawo ngazalunga ukuthi wena kodwa usome mina angithi wena uyafanelwa Janji manje bengithi vele ngiyakuthanda yabona ngikuzwa ngathi uthi uyangithanda ya vele ngiyakuthanda njalo nami nawe ini manje ngitsho ukuthi nami vele ngiyakuthanda uyangithanda vele yena ngibawa siyilise vele into yokusomana le ngoba nakho nje sesicedile ekudeni ukulumo yabe iphelile ngingasaba bathi omunye usoma omunye ngiba ukuthi vele kungasaba nomuntu osomako vele jama-ke Janji no zigedle wena bona ngimi nawe labona ngisho ukuthi asikhambe siya home affairs yabona siyokusayina njengabantu abakhulu akungicale ngicala ngimkhulu mina and nawe umkhulu yabona asikhambe siyokusayina once so siyokusayina ya sikhambe siyokusayina ya ubona njani kulungile siyaya kulungile awasikaya singaya siyokusayina ya siyokusayina singaya okay manje sisitolo sike hawa ifoni nami kanti ifoni nami ibeke singapha ngithi ngifanele ikhwalami mina ngilitshela ukuthi libuye lizokubamba bambe e-shop ne mina nawe siye e-home affairs ukuthi ngikani ifoni nami le yana ifoni le yana Mpostoli ungenzani Mpostoli? Uhlalela amanyala lawa la Mpostoli. Mpostoli ngikuthanda kangaka. Boy. Awuvakatshela Madiva. Avukhanya mba. Mpostoli. Shoma khanyisi. Uvano batsho. Ayifutse kwena Mpostoli. Akusingukhanya umuntu lo umbona bona akusingukhanya imbawo. Ulahliwe umuntu lo wena. Awusamazi ulahliwe. Hayi sis man. Hayi. Uzokhuluma ngegama lechera mdlalo wena. Kama Peltusi. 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 Zulu yellow. Peltusi. Mpostoli ngikuthanda kangaka uhlalela amanyala lawa la. Boy. Soja. Peltusi manje frustado. Lalela la wena Mpostoli, Sihlathlandini. Ucheri ofana nolahliwe angeze usamthola. Uyokubekwa, yangizobana ngithini? Uyokufela la wena. Sis, asikhambe chola. Indrozi ziyanuka no. Sis phu.
Jantshi. Urehe. Ya. Oh. Urehe. Kanti usela njani amanzi? Urehe. Right. Oh. Izale. Ngena. Hayi ngeza. Ngena masikati. Yewise. Ngeza. Ya ngena. Nje. Akuwafoma. Ayibuya mama. Yachisa. Buya. Engeza. Yisa man. Uyaphi kanti? Kanti uyaphi? Yes. Ay. Ngena. Ya ngena. Sengibuthakathaka ma. Ngena. Yes. Ya. Ungazilula lula. Ya uzilula lule. Kesilula Ya siyangena. Kesilula lole. Ya kancane. So. Ya. Uyithanda so. Khanoho. Ya. Ngena ke. Khanoho. Hayi kukhanoho uzabudinwe buya. Kulungile. Jantshi. Ay. Ya. Isa. Ya, buy. Ngena. Ya. So vele. Ya ngena. Isa miskati. Buya. Alright. Ya. Chitela. Ya. Uyangena vele. Ya kawa. Ngebhokadi. Ngengutsheni. Nami. Yawa mina ngelala ngalo vele ibhrukwe. Hayi wena vani wedwa namhlanje sikhona hlubulindwe liyangwara. Yenza msinya hlula. Awa man. Man. Hlula. Awakujami kanisirhabeni ngoba Akuqale jiku. awakanisirhabeni. Awasitipha kanjani? Hlula silale. Awa man kanti yasasenzeni na. Awa man Senzeni? usuku busesemningi kanisirhabeni. Sikahabi ibhrugwe liyangwara. Kungale kanti uqalani le? Kanti umflathele. Ngiqalile nakho ngiqalile. Akungamazeki. Wamana Kuthi good night kiss. asilale sibakhulu kanti ubusuku busesebude. Akungamazeki. Wamana step take down. Hayi. Take down. Suko hote man. Hayi. Wenzani? Ngenzani? Ungenzeni? Akakwenzi litho. Ungenzile. Akakwenzi. Buya. Ungenzeni la wena? Hayi buya ngakwenzi. Wenzani? Ufuna ukenzani? Angikwenzi litho buya. Wenzeni la? Step ungenzeni? Ngikakwenzi buya. Ungenzani? Ufuna ukenzani? Angikwenzi. Uyangenza? Buya. Wenzeni? Angikwenzi man. Buya. Angibuyi lapho wena. Uyingozi wena. Uya. Uyingozi. Kanti uya. Uya. Angisalali kapha. Hayi. Uyingozi. Jantshi. Jantshi. Anybody home? Hello, friendship. How ngakulotshisa wathula? My friend, say food. When you're sleeping with my dad, hang on. Me sleeping with your dad? Come on, friend. Don't tell me you believe that. Mina no babakho. No man. Abantu banama. Khuyini lokho? Khuyini lokho siphengana?
Friend, I can explain this. Ngiba ukukuchazela. Just shut up, Sphengana, shut up! Sphengana, shut up, man! Ngidinwe mama lakho Sphengana, uyangizidingidini. Lalela ngikutshele ke. Angisafuna uphinda ngikubone la Sizwana. Into besihlangene ngayo iphelela right here. Ngibawa ungiphe Sizwana. ithuba Ha, lokho. lalela Sphengana, angisafuna uphinda ngibone isichaphanyana sakho la Sizwana. Sizwana. But it's not what you Sphengana think. phuma. Sphengana phuma! Phuma Sphengana. Sis. Sphengana. Sphengana. Lahli. Kanini bangani nomnganakho? Complicated ma leyo thana sayilisa vele. Mntana. Yokulwa yona angazuyivuma. Uyangizwa? Ngiyawizwa ma. Aha. Ngiyazi mntanami ukuthi une-stress kampostoli. Kodwa ungasikhiphela emnganeni nakho. Thana uyazi ma yazi. Ungadomi usikhuphele emnganeni nakho. Asikho lokho ma, asikho. Ngiso man. Asikho. Hawu. Esitsho ntwana. Yabona ngikutshela indaba engiyaziko boy. Uyabona umdala lo, imali yakhe yomndeni udla yiwana. Nogogo imali yakhe yomndeni udla yiwana. Abantu abanenyuku ntwana, abana responsibility. So umbuzo uthi, umdala simfaka kanjani la kunyawuphe mbani ngithi umkhulu lo. Yeah. Hayi man, into leyilula nje yami. Wena thola umcodo wesegerede lapha kuye. Kamdala. Bese mina ngizokutshengisa bona siyenza njani. Esitsho. Sojanji. Hayi ndoda lephuma amagwebu. Sojanji. Yimini lokhu ubusekhaya uselephi mhlawukwana? Sojanji. Mhlawukwana kanti useleni ukwenga ukhamba imini lonke. Kwenza njani? Umsuba. Imani vuka. Bamthelele ke ngaphume. Ngizothini nomthuphi lo yaphumile ngangibiza umthuphi. Ngizomkhona. Vuka. Ukomle. Bamdlisile. Ndani ikomo ndani donki. Udlisiwe. Mara nini ngoba khe ngaphume. Simelela ngento ngakho lemna ngizokuthimelela ngawo. Mhlawumbe. Sikima sisize nawe. Sisize baba sikima. Yesimelela. Simelela. Ebedali kumbi. Kumbi ebedali khe nguphume. Be careful. Fino za Christmas. Singa bamdlise bathi. Ubaba wangichiya mina, wangichiya ngisemncane. Ubaba wangichiya mina.
Baba. Baba. Kuyini lokho? Baba kuyini lokho? Lalela ke baba ngiba ungenzele ifavor. Ngiba utshela uma before ngimtshela mina my own self. Ma. Yonke unento nasiyangikhabuhle emoyeni. Into njani? Hey, nasinto uyangidla manje ngiba wasithandaza. Hey. Yeah. Awasikude sithandaza. Amen. Baba zimo umdali wezulu nomhlaba. Yisele Nkosi yethu Jesu Kristu baba. Wathi nasirarekile kosize phambi kwakho. Sicolela sibomvu baba phambi kwamehlo akho. Baba siphila ephasini lemlingo. Njengoba ngiguqe phambi kwakho nje ngilingekile baba. Ngilingekile baba lapha ngizitshela khona ukuthi angeke ngalingeka ngendlela engilingeke ngayo. Baba, oh what a slay queen. She was so beautiful. Damn, she was gorgeous. Wenzani? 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 Uyangihlolela Matiyana, uyangihlolela. Uyangihlolela ngihlolwa. Ngihlolo. Hey. Oh. Mtala. Zamaleli mtala. Zamaleli mtala. Ethembisa mtala. Zamalela stress yavala mtala. Awa, isekerete man. Zamaleli mtala themba mina. Zamaleli mtala. Zame mtala zame. Dosa mtala. Dosa chiko. Dosa chiko. Dosa chiko. Dosa chiko. Dosa chiko. Dosa mtala. Dosa hluzi dosa nje. Dosa sibali. Ngilo mntana ngilo. Ngenile mtala. Ngilo mtala. Ngilo mtala. Engakakuluka weza. Baba, maye msana uneplani. Wateranda kwaphela mtala. Ledona uphathe kuhlala nzichankura 40 rand. Alo nje ngakunikela uzokuya. Jama khe ngikakuluke futhi. Mina ngeke baba. Ngithembele indweni zabantu. Mina ngeke baba. Ai, bisa kata diwa-diwa. Ai, betul dulu, aman. Ai, beda apa beda? Gimana lagu sih? Tapi jelas, diwa-diwa. Ai, enggak kuat. Isithuthuthu. Kuyini kanti? Kufanele uvume bunyana bakulete ngesithuthuthu. Ikhuwa lama linakoloyi likhamba ngesithuthutu.
hawu alonge isithuthuthi kanti kunani abantu ababazokuthini isitipukwela isithuthuthi na uhleze esithuthutwini uyahlemelela isithuthutu arhuza aba-strong man na uhleze esithuthutwini imlenze ukuphi omnye ukuphi nawe man hawu isithuthutu stip Boston! Boston, ligay! Tolonguti! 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 Bumako! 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 Tolonguti! Yesu sendlini ayeke ngibuye bampomuye ayeke ngibuye yela ngibuye barafunga balele yela ngiyafunga funga ugogo namsibhire yela ngiyafunga Funga balele yafunga funga ugogo namsibhiri ayina mfunga abakwedwa balele boom Mas. Etemu, yaza sete. Chamala pone. Dobat pamsa kuwet pamsa mi budne. Sok tuta. Kule pam kana so. Betis pamsa ko beta sam sa tangana so. Kuma si pamso ngati selwa tebon. Kuti tutum za pone ko bakka tutum. Tutum hin zala. Ipam zo kanjani akabhamu ngapha wena sile imfule izala. Mbandane iza ngibamba ungoni. Angol iza ngibamba. Kasbeta sam na beta sakoge. Ipam zo kanjani akunasiphamu ngapha. Kanibona kunjani janti. Iswini imfule iza yini iza. Sidude sobabili. Unjani wena? Unjani? Ayibona yathi. Yazi usihlahla. Awungiboni janti. Hey, awungiboni. Ayikhona. Ayibona yazi uyasilinga. Amathulusu papi, Boti enda ithulusu. Masuma mabili wemponde. Nivukile? Yes, muthi. Alo wathengisa into emfana nalezi engibereka ngazo nje uzibangisani dlekulami. Beziduri buthe. Masuma mabili wemponde. Askis? Masuma mabili wemponde kuphela.
alone ngasithi idala le awa liqegu awa zithengiswa zinjeni lezi ziqinile masubamba ikunzi umkhulu qegu into ezizidala khulu awa Oh, awa kanti uyadelela yini? awa bengideleli ngiyafuna Zakudanisa torho. Koko. Bababe, lo uyangihlolela uyazi. Oti. Yawujame. 40 rand inthulusu, 40 rand. Masuma mabili wemponde kuphela, 40 rand. 40. Mdlalo wami. Hey, wenza njani? Kutshele mina. Uyibiza into wenza kule. Ngenzeni ke? Ungathi uzibona bona uyabhubha. Ngihleli kabani kanti? Sengubeka ngani na ukhamba la? Ngawo indwezi ngiyozithatha komunye umusikonto ngehlapha mani sola wabo lekaka kawabuyisa. Mdlalwana, ethwalako le isathatha kuhle. Usabile kuhle la? Ngibuza njani? Hayi man, asikhambe man. Akusujamisa ngiwisa. Sikhambe. Phuma mtshana. Phuma. Phuma. Hey, efulele. Hey! Zobaba nabesana. Asimkabulile. Asimshiye. Asimkabulile. Hayi. Namhlanje